на туннэ кырӟа Ульяна Николаева. Кырӟанэзымыз «Адӟем потэ тонэ» шуыса, кылъёсыз Александр Белоноговлэн, крезьгурез Сергей Кайсинлэн. Якшур-Бӧдья ёросысь Артём Кайсин. «Ой, малы, малы» кырӟанэн. Пумиталэ та егит нылашез Татьяна Окорокова. Со быдэстоз аслэсьтыз кырӟанзэ, кылъёсыз но крезьгурез солэн, нош юрттӥз кылъёссэ гожтыны Раиса Трофимова. Кырӟан нимаське озьы ик «Сарапулград» шуыса. Шаркан ёросысь Матвеева Надежда. Кырӟанлэн нимыз «Адями кырӟа», кылъёсыз но крезьгурез Надежда Уткиналэн. Пичи Пурга ёросысь нылаш Зянкулова Алёна. Кырӟанэз нимаське «Возьмай вал» шуыса, кылъёсыз Людмила Кутяновалэн, крезьгурез Марина Галичаниналэн. Алнаш ёросысь, нимыз солэн Олеся Киршина. Со быдэстоз кырӟанэз «Мар со шуд». Кылъёсыз Ашальчи Окилэн, крезьгурез Евгений Ганьковлэн. Пумитаськом!